Hiba et le jardin des mondes. Hiba était une jeune princesse, vive et joyeuse. Elle habitait dans un grand palais, aux murs blancs et au jardin parfumé de roses. Tout le monde l'aimait, mais beaucoup la trouvaient un peu trop insouciante. Elle aimait courir dans les couloirs, s'amuser avec ses amis, et parfois, elle négligeait ses devoirs royaux. Son père le roi lui disait souvent « Un jour, Hiba, tu devras comprendre que la légèreté doit être accompagnée de sagesse. » Un soir, Hiba s'endormit près de la fenêtre de sa chambre, le vent entra doucement, portant une lueur mystérieuse. Dans son sommeil, elle rêva qu'une porte brillante apparaissait au milieu de son jardin. Elle s'en approcha, curieuse, et avant qu'elle ne puisse réfléchir, la porte s'ouvrit d'elle-même, elle entra et tout changea. Hiba se retrouva dans un paysage étrange, un jardin infini, mais différent de celui de son palais. Les arbres avaient des feuilles d'or, les rivières chantaient, et le ciel brillait de couleurs inconnues. Pourtant, malgré toute cette beauté, quelque chose semblait manquer. Les fleurs étaient fanées, les oiseaux restaient silencieux. Soudain, une vieille femme apparut, vêtue d'une longue cape verte. Ses yeux semblaient connaître tous les secrets du monde. « Princesse Hiba » dit-elle d'une voix douce mais ferme. « Ce jardin est lié à ton cœur. Il reflète ta manière de vivre. Tu es joyeuse, mais parfois tu oublies de prendre soin des choses importantes. » Et Hiba baissa la tête. Elle comprenait. La gardienne lui montra une parterre de fleurs desséchées. « Si tu veux rendre ce monde vivant, tu dois apprendre à prendre soin de ce qui t'entoure. » Hiba s'agenouilla, toucha la terre, et pour la première fois, elle sentit la responsabilité dans ses mains. Elle arrosa doucement, nettoya les feuilles, et au bout d'un moment, une petite fleur renaquit. Son cœur se réchauffa. Plus loin, Hiba trouva un petit ruisseau presque sec. Elle comprit qu'il fallait dégager les pierres et les branches qui bloquaient l'eau. Ses mains délicates se salissaient, mais elle se sentait heureuse. Quand l'eau recommença à couler librement, des oiseaux vinrent boire et leur chant résonna dans tout le jardin. En avançant, Hiba trouva un faon blessé, boitant au bord d'un sentier. Autrefois, elle aurait peut-être passé son chemin en cherchant une distraction. Mais cette fois, elle se souvint des paroles de la gardienne. Elle prit soin de l'animal, nettoya sa patte avec de l'eau claire et l'enveloppa de feuilles apaisantes. Le faon se leva et frotta sa tête contre elle. La gardienne réapparut et conduisit Hiba devant un grand miroir d'eau. « Regarde, dit-elle. Dans l'eau, Hiba vit son palais et son peuple, et se vit elle-même, joyeuse, mais parfois distraite, parfois insouciante. Puis l'image changea, et se vit plus mature, prenant soin de son royaume, et dans ceux qui avaient besoin d'elle. Elle comprit alors que la responsabilité n'était pas une charge, mais un don. La gardienne lui dit « Tu as vu deux chemins, celui de l'insouciance et celui de la responsabilité. Lequel choisis-tu » Hiba prit une grande inspiration. « Je veux être responsable.
pour mon peuple, pour ma famille et pour moi-même. Le jardin entier s'illumina, les fleurs s'ouvrirent, les rivières dansèrent, les oiseaux chantèrent plus fort. La porte brillante réapparut. Hiba la franchit et se retrouva dans sa chambre, comme si rien ne s'était passé. Mais tout avait changé dans son cœur. Le lendemain, elle se leva plus tôt que d'habitude, salua ses serviteurs avec douceur, prit le temps d'écouter les besoins de chacun. Son père le roi la regarda et sourit. Il avait compris, sa fille avait bien grandi. Les jours passèrent et Hiba devint une princesse respectée, aimée non seulement pour sa joie, mais aussi pour sa sagesse. Elle trouvait encore le temps de rire, de courir, parfois dans les jardins, mais elle n'oubliait jamais ses responsabilités. Elle avait compris qu'être responsable ne signifiait pas perdre sa joie, mais au contraire, la rendre plus précieuse. Chaque soir, Hiba regardait les étoiles et se souvenait du jardin magique. Elle savait qu'elle était toujours là, quelque part, liée à son cœur. Et chaque fois qu'elle prenait soin de son royaume, elle avait l'impression que ce jardin s'épanouissait à nouveau. Un sourire doux aux lèvres, elle s'endormit paisiblement, prête à rêver encore. Et voilà les amis, l'histoire est terminée. Si vous l'avez aimée, mettez un joli petit pouce bleu et abonnez-vous à la chaîne pour découvrir encore plus d'histoires magiques. À très bientôt pour de nouvelles aventures.